Sad, te laska to. Sam rano stava, za derbi hulet blad. Konju vatu nigdje tu na sebe s nekom van. Love, love, dejme, love, rotopad. Srećao se kod dano, bit će tuto drko nad. Lava boža krize, jako psihopad. Nisma zbrnje crše zuru, ala uđi je v nas. Ježiš, bit će nekaj, tako je moja mero znaš. Poradan na zuru, prca pil nje posluha. Grome sa je dik, do mnje taj je pokra. Mi furte gde me blazni, bit će prkan zime prži. A nikro raz, pet, mame, lopi, pržan, prži. Děkuji vám pěkně, jdu do píči, díky, že objednáváte můj merch Mercedes CL 500. Já vám to vrátím 12.1. tunou hudby, budu dělat klipy, spoustu klipů, skopy, tebe si odchytím bokem a podívám si, vyfotím si.